Pinhi berta nang paklang pon peprang kardom karbi anglong. Tike news kelang aradu tumaphan. Nili berta thana bang pipen moromi phangchu pipen si berta nang paklang ponikpo. Pinhi phirang kepen ai pale berta arjupon pamesina. Difu ahithia long ke krongput alang roi along mahang thekmirak osokong air kithitang arpom kelong nonakai pirthia long munit kichan kichar uajok munit hijan kanghon kajingso angthek angwepin anlo munit ki thikewar hokcho ansi kaikita pirthia long nang plan setlo lason sipini difu ahithia along ke krongput alang roi along sopin so kong air pirthe hachi jiaphan mahang nang thekmirak aporahut langroi along kichidang arpum kelong pon tong sikot pen rai kom sai khiatung birtalong se adim along an palisi langroi along pen kichidang arpum humsi arona tang pen chepari deng ponlo bonta birta kitok boma porahut anke labangso mahang ki thekmirak sopinso kong air kichidang arpum kewar kumat tongni keklem loni klardak abirta longlelang news text report ke news নৱজাতক মানে পানীত উঠি আহিছে তো সেই খবৰৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি আমি ইয়ালৈকে আহিলোঁ তাৰপিছত দেখিলোঁ প্ৰত্যক্ষ কৰিলোঁ তাৰপিছত যিখিনি ফৰ্মেলিটিজ আছে এজ পাৰ ল আমি এইখিনি কাম কৰি যাম দেখাতটো ল'ৰা আমি দেখি পাইছোঁ তাৰপিছত আৰু বাকী কাৰ হয় কি হয় আমি এতিয়ালৈকে একো গম পোৱা নাই গতিকে যিখিনি আমাৰ ফৰ্মেলিটিজ আছে সেইখিনি ফৰ্মেলিটিজ আমি মেইনটেইন কৰিম তাৰপিছত তদন্ত প্ৰক্ৰিয়া কেনেকৈ আৰম্ভ কৰিব পাৰে একদম ৰাতি পেলাইছেনে নে সেইখিনি আমি এতিয়ালৈকে ক'ব নোৱাৰিম কাৰণ গোটেইখিনি আমাৰ ইনকুৱাৰীত পষ্টমৰ্টম হ'ব পষ্টমৰ্টমৰ পিছতহে গোটেই পোহৰলৈ আহিব একজেক্টলি কেতিয়া মৰিছে বা কেতিয়া কেনেকৈ কি BJP Sarkar kaching thur along kaike ta arjab thip tower melang punon ason development kaching thur along sido lapen tim Karbi anglong ki kaike ta kaching thur along sidolo bonta Karbi anglong autonomous council CEM methang bithung rengthama constituency ke parlo mukhima rong tower kahinok piga jok kidam kebang mukhima rong aradatum kisum laputang tik kona lo BJP Sarkar ke poriborton atomon ke japke jongsi ahok pet development asai claim lo pulo tangte nilitum arong arat konat lo pusi mukhima rong aradatum ningri jona singrong pharipur tike news kaprek ahavar sitami jet kewa f talon pon rep ason se chinthong ahavar sitami risonim so rongaji nini aparman talon ponlo chinthong constituency KCS havar amai atung sitami nini aparman jet kewa f talon ji aphan chisik ponsi ingkoira isi la nini aparman Karbi risonim so rongaji talon ponlo lapen pinang an ke ongdung ateran pen chitong dunsi rongjang phong sansalu aklam along pinang an ongdung kilun kekan lapen lun barim hai hui lapen kapre ke pathu ason amung chepati ponsi puthot rat amai sitami pado ponlo lapen labangso rat amai pi along aluhi manpeng ingkoi baitha langso MLA rupsing teron sitami chitong dun bangso jet kewa FRDP dun lapen KCS Central Committee along pen atum sitami chitong dun pen mai RDP dun chinthong KCS mai phu longsing kro pen mai cheng ponsi lanini aparman sitami ing samjin chebohong chehuri avipin pen mai chunpon Robinson Rongpi report ke news dong mukak town committee ke parlo dong mukak ahithialong penang arni pen kulat kachubi akulat abang phi atuma phan KSA inglong pho harokhat regional committee lapen head branch atum chilangsi trading license kawe akulat atuma phan kulat kanghap ahukum piponlo
KSA Harokhat Regional Committee lapen KSA Head Branch atum patir pipon si kedam tang achiklo niphai krehini achiklo pen dong mukak town angkang kulat kedoan along KSA Inglong Pho Harogat Regional Committee lapen KSA Head Branch atum akulat tin along humri damsi kulat kachubi alu mate trading license doma avema pua puthak tarlip damsi trading license kawe akulat atuma phan lapen aningkan kepar atuma phan ni kep angbong trading license kawe akulat lapen aningkan kele atuma phan hukum pipon sipini niphai ingko rahini arni abangke dong mukak ton angkang kulat kachubi pon akulat tin along puthot humri dam lapen trading license kawe akulat along puthot arjudam si ajahak akulat atlung trading license kawe akulat atuma than pachini data phita trading license chesemar pon pe lapen trading license kawe akulat atuma phan kulat kang hap ahukum pipon si trading license chewan ansi kulat ing pupon longji pusi KSA Inglong Pho Harokhat Regional Committee lapen KSA Head Branch atum pachini pon lapen trading license aningkan kele atuma phanta laso irui angbong choklem alu chibi ponangji pusi pherangke angno pachini pon news text report tike news ready 1 2 3 Pinilito Karbi Student Association Harokhat Regional Committee pe October nifai krehinian nilito tabangso Domga Town Arlo long nilong thong akular long nilitum ludam lo ase ajahaka dokano long ke trading license do usutame renewal kuri redukti sahala sor nilitu han tekang lo nikep aporo pi tekang lo nikep ang bon nalitu akulatin tum sutame la trading license ke do tum same renewal chukuri no la pen kawe tum sutame chebonai no puni tum la sor ni pachini tekang lo la sor teng basini tum pini nikep ke chok lo nang pleng lo sepini litum akulatin setame along tin same litum humri dam lo la pe benan akulat lo bangke training license do setame renewal kuri re nikan phone nikan therok do rasi hula hai akulat tum hastame pini litum karbi lo charli asong pen ke pachini kang tungu mangala lo nang litum prabjin pen renewal chikuri da prang la pen kawe tum setame chibonai edge phasi tuning rilo athel tum renewal jong si chikuri re council phan revenue je thonam de tax city pe pelotang tai litum town long penceng lok kaprek over side long se tamil litum development penceng lok katikuk du kokpo la son dak se litum town committee la employees atum khas tamim salary penceng lok kaprek akesung du kok titigala hailo la silitum la bangso along tin a town no samil litum dambi la pe humri damji pena bangalitum bolong komaji long se tamil labang so trading license ka chebonai nang ya puthane tumhala das dami chairman pa ke tong dami do rasi golong ko maji tang delo platang langhin harokhat long tin na tong samil tum padak kon pe lapen along tin long samil tum dam labji rasini tum karbi lo charli asong harokhat regional kobuti angkang along ke do an satame illegal pen ka pajok ponye phan le tum claim poni lapen alang litum hani litum ke pasungi ke pasasagi phale pini le bangso akulatin ke dam takali nilitum alang tuma phana rona teng che claim dam nai athe trading license jong se ave polong tai litum council ong tame revenue le dam de lo hala bangso revenue ke papat ponje pasil litum karbilo chali asong isi organization bol society phane claim nai polotang tai kaprega tum town community tum apor aveda ta haila solong nilitum setame alang litum lo permission hang lo nilitum nanglang pidun pobusin tum hala sorni setame charte kang lo la sorting masini tum pini claim dam lo la pela trading license ap han ke bonai bang sung o ek wan an sedam pola sela sorting alang litum anut setame trading license News pen pini birta puan si kangton iglo kardam